Lu lihat-lihat, Igor. Yang berantem dia punggutin. Ya walaupun segitu berkah. Mudah-mudahan tambah rezekinya. Amin. Iya. Paling bisa lu. Yang nyawer doang tak berezeki. Jangan lupa dicocol YouTube-nya Palang Kutu Gentar. Take control. Bang, nih ada apa-apaan? Masuk kampung juragan sini, Bang, kagak beri salam. Kalau kemari beri salam, Bang. Buset, Bang. Saya baru sampai dari Ciledug, Abang udah nyerocos aja ke petasan mulutnya. Buset. Sebelumnya saya pengen ngucapin dulu nih, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, tuh baru tandanya orang Islam. Bang, burung dara di atas papan. Yang nongkrong makanin tape. Siapa saudara di depan? Nih rombongannya Bang Bagas baru pada sampai. Tukang jamu angin kencang. On kedondong di pinggir batu. Oh, ada tetamu baru pada datang. Tolong dong, Bang, bukain pintu. Lu kira gua pembantu, lu mau bukain pintu. Enak aja. Enak aja. Bang, kalau kata orang Jakarta ada abang tentunya ada none. Dari dulu nih ngikutin tradisi. Gua kagak mau tahu satu rombongan datang dari mana mau ke mana. Lewat kampung juragan gua, Bang, kudu permisi. Oh, jadi kalau pengen lewat kampung sini kudu permisi. Lah kudu. Bang makan sekutang di pasar Jumat. Mampir dulu ke Keramat Jati. Artinya saya datang sama Bang Bagas sama orang tua sama rombongannya dengan segala hormat. Mau sekiranya Abang terima dengan senang hati. Oh, jadi maksud serta tujuan Abang mau diterima dengan senang hati. Lah sekiranya begitu. Bang, makan ketupat di tengah hari jangan lupa semur tahunya. Kalau Abang udah niat hajat kemari, saya pengen tahu maksud serta tujuannya. Oh, jadi Abang pengen tahu maksud serta tujuannya Bang Bagas sama orang tuanya rombongan datang kemari. Mau ngapain lu kemari? Waduh, emang Abang kagak dikasih tahu sama juragan Abang? Kasih tahu. Bang, kalau kata Bang Bagas bilang ada siang, ada malam, ada bulan, udah pasti tentunya ada matahari. Lantaran. Kalau bukan lantaran tuh ada yang cantik di dalam, ngapa Bang Bagas yang udah ganteng saya datang kemari. Keras lantaran siapa? Lantaran Po Aida. Kasih tahu. Lantaran Po Aida. Lu lantaran siapa? Po Aida. Pak Aida ada orang tuanya, namanya siapa orang tuanya? Siapa? Lu siapanya? Lah gue centengin, ngapain lu? Kenapa lu jadi yang galak? Lah gue yang galak, lu yang ngotot, lu gue yang galak. Siapa orang tuanya? Yang dapat perempuan siapa? Hah? Yang dapat perempuan siapa? Bang Bagas. Lu ngapain repot, Bel? Lah, lah gue mah emang suruh nungguin. Jadi kenapa lu yang ribet? Siapa namanya orang tuanya? Bang Bagas kemarin antara orang tuanya sama bapaknya siapa? Bang, jangan kencangan hujan nih. Lantaran siapa? Bang Bagas coba. Tuh. Nama bapaknya Bapak Cahyono, lu nanya kongnya gua gamparin. Nggak jadi. Apa yang benar di balik tempatnya? Bang, kagak salah abang beli lemari tapi sayang rusak non kuncinya. Kagak salah abang datang kemari tapi sayang po Aida udah dia punya. Balik lu. Serem banget. Bang Bagas yang punya. Aduh. Bang Bagas pulang. Apaan tadi? Apaan lu kata? Yang punya. Barusan mak buang ludah. Cuy katanya. Gue doa bego lu begitu. Po Aida jadi ama lu anak ember plastik. Ah, tapi apa kata lu bilang? Udah yang punya. Iya. Bang Bagas kata tadi barusan bisikin saya. Apa? Curug cuk kuburan Cina, kuburan Islam, Bang Bagas yang ngajin. Terus? Biar kata itu Po Aida udah yang punya tetap bersikeras Bang bakal jadiin menyuruh. Buset, keras. Aku keras, gue dibayar bego. Wah, bentar dulu, Bang. Bang masuk kampung sini nggak sembarang masuk. Ikan betutu mati ditusuk dalam kali kudu buang. Palang pintu belum ngizinin abang masuk sebelum abang turutin persyaratannya. Waduh, pas saya pakai persyaratan segala, Bang, kalau pengen dapetin perempuan sini. Bang, dalam kali kudu buangnya udah pasti tentu deras airnya. Terus? Kalau emang abang pengennya begitu mau coba sebutin apa syaratnya? Buset. Ah? Bang, udah lumping dari Tangerang ke Dipin Mate cari menantu. Pasang kuping abang terang-terang nih ada pin jago sini dulu satu persatu. Waduh, Bang. Sembarangan masuk aja. Gua udah berkelahi, Bang. Ada. Buset, belum dapat perempuan Bang berantem. Gimana urusannya? Lu dibayar ya, Bang. Bang. Hah? Urusannya bonyok-bonyok nih, Bang. Blok-blok buat laundry. Gua nggak mau tahu amplopnya tambahin. Bang, jangan kata bongkar palang pintu palang kretek dia yang gigitin. Terus? Oleh emang abang pengennya begitu sampai mana Bang Bagas bakal jadiin. Bintang sawan awan. Saya hitungin 1001. Arti? Berapa banyak abang punya jagoan, terpaksa nih jagoan Bang Bagas hadapin satu Coba persatu. gue lihat. Ya lu pengen lihat? Iya. Lu pengen lihat punya siapa? Punya dia. Kalau punya Bang Bagas jangan, gua sumpahin ntar malam. Woi, maju dulu sini. Bayangan ngapain? Kasih unjuk. Apaan? Kasih unjuk. Siapa? Lu. Ah, Kasih aja punyanya. Lu pengen tahu palang pintu? Ya. Bang, lu tahu kudu tahu dalam merawe, lu kudu tahu kalismanan. Oh, begitu. Kalau abang pengen tahu abang jaware, nih gua buka dikit permainan. Eh, buset, muka cemong main di empang. Ah, Ikan cepat jangan abang matiin. Maksud lu? Ngomong emang gampang, cepet abang buktiin. Musik. Eh, tadi pengantin enak banget lu suaranya. Masa gua kata bang monyet? Ganti. Kayak gimana? Ah, kangen band. Gimana? Jangan pernah kayak gitu. Nggak boleh kayak gitu. Musik. Selamat. Cukup. Oh, punya Bang kan Bagas. gitu. Lama mau sebentar, berani kocap saya Bang Bagas. Emang kayak gitu bego. Oh, jadi abang palang dadanya? Gua gamparin palang pintu, Bor. Mau lu palang dada, mau palang pintu, palang kereta, ayo patah-patahin. Maksud lu? Kalau abang mau tahu yang namanya jawara nih, cuma satu yang belum ada yang bisa kalahin. Coba. Lihat. Musrik. Musik. Ada babaji, dan musik gua gamparin lu. Udah ganti. Cek. Cukup. Dikit amat. Lama mau sebentar sama bayaran gocap kata dia. Udah ya. Bagaimana cuma gitu Ntar doang? dulu ada dulu nih centengnya. Mana centeng? Mana jawara lu? Ayo, Iya. kasih masuk Bang Bagas. Hah? Mau ngapain lu jeragan lu mau masuk? Bang, asal tahu Bang, dulu rawa tempatnya angker, sekarang Maksud jadi lu? tempat pemancingan. Ah. Bang, kalau bawa jawara yang keker jangan kayak orang cacingan. Bang, emang bener Bang, dulunya rawa karena tempat pemancingan. Pemancingannya ada di kali pasir. Biar kata gue jawara kayak cacingan, tapi cewek sini banyak yang naksir. Oh, banyak yang naksir. Tanya Bapak Haji. Ogah katanya. Kalau gua pelet tuh, Pok. Di sini tembok, di sono tembok, tembok satu gue tendang jebol. Maksud lo? Muka lu udah goblok, muka lu kita tepan opol. Bang, rumah Joglo bukan sembarang rumah Joglo, rumah Joglo nggak ada dinding. Gue jago bukan sembarang jago. Di Maruya gue nggak ada tandingannya. Juga hebat juga lu. Sombong dikit nggak apa-apa kan? Iya kan? Skenario ini. Di sini gonggo, di sono gonggo. Ah. Gonggo hitam jangan lu matiin. Terus? Lu jago, gue lebih jago, mending kita berantem buat ngebuktiin. Bu, jadi Bang. Bang, dari mana datangnya cinta kalau bukan dari mati turun ke hati. Ini hari kita masih baik cinta Bang, kita buktiin siapa yang bakalan mati. Jadi, Mati, gua mau. Pul, Lu aja mati. Lu kayaknya nafsu banget lu. buruan, Be. Yang mau nikah siapa sebenarnya? Bang Bagas. Bang Bagas. Jangan lawan lu, Bang Bagas lawan gue. Bang Bagas udah rapi. Ah. Mendingan gue yang nalangin. Lu nalangin. Buru. Lu jadi centengnya. Iya. Pasang kebo-keboan lu. Kuda-kuda. Gue mau tanya sama lu. Kebo berapa kakinya? 4. Kuda. 4. Sama dewek goblok. Pul. Ha. Nah, baru gue tabung langsung keluar gocapan. Wah, panas deh, panas. Panas tuh kalau gocap, panas deh tuh. Lu mana gue tabukin lu dari kemarin. Dapat duit. Gue baru bayi nih, gue bengkak gue udah kumat nih, udah sembuh. Lu nambah kumat lagi gue. Jadi pelan aja. Bayar gocap nggak seberapa lu, bayar Pelan dokter aja nih. gue. Nah, lagi hahaha. Tahu kenapa ya? Jadi pukulnya pelan-pelan aja. Ditampar. Tempelin aja. Hah? Tempelin aja. Jadi Nah. Itu mah beneran tabukan. Ini kata bener berada kata Baba Haji ini dibilang. Tabuknya beneran. Mata gue gor, mata gue gor. Mata gue nih, mata gue kecolok beneran goblok. Lu mah bener-bener PA lu, mata gue Lu kecolok. jangan nangis. Nangis, nangis. Oh, Nah, tuh. Itu dari mana? dari mana? Tadi Pak Haji, tuh Bapak Haji yang lempar bego. Sini. Yang lempar dari mana? Dari Pak Haji. Hah? Yang lempar dari mana? Dari sono kan? Dari Pak Haji. Dari sono. Anak buahnya tadi nyempil ke sana. Kita sama juragan lo. Gue dari tadi kesel, Mir. Kenapa? Kesel gue. Tadi mana kocak? Belakang gue kagak nyawer. Tenang lagi ngerokok kantong juragan. Oh, ngambil ini nyawer. Kagak, pakai gatel. Eh bang, pohon mangga batangnya gelatungan, dimakan enak rasanya. Bang Bagas gantengnya nggak keturunan, ditunggu sawerannya. Buset lu. Mahal banget. Eh, lu jadi apaan lo, ha? Jadi Ada gocap, kagak jadi berantem ini mah. Dari mana? Gantian. Lu mulu. Udah lu sana lu. Eh, tugas lu cuma berantem. Gua cuma ngumutin duit doang. Mir, gue udah tua, Mir, kenapa dibegoin mulu sama lu, bego dari kemarin gue. Pipirannya siapa di sini? Gue. Hah? Lu nggak tahu diri lu, orang dia yang bayar. Jangan ngomong-ngomong goblok. Nah, Lu jangan ngambil dong, jangan ngambil dong. Kita mau ngambil ntar. Kalau gue nih bayang ntar. Tenang, kalau belum 2 juta jangan berhenti. Bang, ini golok dari Ciomas, sebatang perak, sebatang emas. Ini hari lu gua bikin hati gua panas lu, leher lu bolorot kayak nanas. Buset, galak men. Lo pernah kan? Siapa juga mau beneran PA. Biar gocap somplak. Ya, aja omongannya. Panggil gocap nyaut. Ikut-ikut lagi ngambil. Udah gua. Mah jalan gua. Cepet. Wah, alhamdulillah. Gua ada tambahin lah. Mainan tuh bego nih. Duit mainan tuh. Lu mau kemana? Buset, masuk masuk. Bebasan duit gua beda ceritanya. Ayo. Beda ceritanya. Ada lagi, tenang aja. Ada lagi, Bang. Aja. Terusannya, ayo. Lu lihat-lihat, Igor. Yang berantem dia pembutin. Ya walaupun sedikit itu berkah. Mudah-mudahan tambah rezekinya. Amin. Iya. Paling bisa lu. Yang nyawer doang tambah rezekinya. Gua kaget ada 20.000. Lu yang ngambilin. Ada 20.000 gua kaget. Tenang dong Bang Bagas lagi ngeluarin tisu. Gua lagi nyus. Bukan apa-apa, Gor. Gua udah tua, lu masih muda, goblok. Napas gua ngap-ngap lagi. Weh, tadi pagi kan hujan air. Sekarang hujan duit. Ah, betul. No, Pak Haji no. Pak Haji tenang. Main lo, Lagi Pak Haji no, Pak Haji no. Jangan no. Baterai lu baterai full. Hitam lu kayak bego. Duitnya jatuh diambil. Menang lu. Hah? Menang lu. Kalah goblok. Goblok kalah. Lu dendam banget sama gue. Eh, bagaimana? Masih ada gua. Ah, masih ada lu. Ini baru buat bayar laundry. Masih ada lu. Masih ada gua. Lah, ini hari pengen pergi mana? Pantun jadi bakal jadi. Oh, pantun jadi bekelai jadi. Ya, elah Yan, Yan. Set gua ngomong sembarangan. Bang nonton lenong di Sawangan. Terus Lombang lindung sayang pancingin. artinya Lu kalau ngomong ame abang ipar jangan sembarangan. Ntar abang hidung lu gua kencingin. Dia ngomong-ngomong. Jangan ngomong-ngomong, Pak. Ya udah. Bang rambut panjang jangan dikepang, ambil pita dalam laci. Mendingan tumbang Bagas ubah-ubah pulang daripada termalam gua kawin sama banci. Balik. Waduh, kagak bisa begitu, Bang. Bekeran. Dari mana datangnya cinta? Kalau bukan dari mata turun ke jempol. Artinya, Ini hari gak usah banyak tanya, banyak cerita. Kita buktiin aja siapa yang bakal bego. ayo. Nah, ngomong-ngomong apa? Pengen mukul. Buset dah. Ayo. Ayo. Gua demen nih kalau begini nih, abang ipar sama adik ipar nih. Menang banyak nih mertuanya. Mertua sama Mana mantu. ada? Mertua sama mantu menang banyak. Ayo. Buka. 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 Lu buka. Buka. Buka coba. Buka. Segitu doang. Tangan lu kayak lumut. Segitu doang. Lah buset. Ayo mainin. Kontak lu kontak. Ayo gua masuk. Kontak. Lu kalau ada duit bentar dulu, gua kan pengen ngambil. Ya, Lumayan. Sini dulu, Bel. Udah sini dulu. Buat anak gua beli susuk. dari sini. Bukan. Bengong. Balik cukur rambut lu. Lu urusannya urusan main, kalau mau urusan duit urusan gue. Terusin Bang. Kampret ini nih. Pulang nih. Oh, ayo. Ayo, Awas. Ada mulu berantem. Kalau gua robek. Bang, lu mau kabarin. Hah? Ada kurang ajar begini. Ayo, Oh, Cepet banget. Lu cepet bener. Masalah duit. Lu mentang-mentang ada ipar sama abang ipar goblok. Gua tahu. Ini ya ini. Masuk ngomong-ngomong. Urusan gua nih. Iya, tadi. Bacok bener. Ini urusan rumah tangga nih. Buset kayak ada ipar keras juga tangannya. Gara-gara lu matiin. Gua pelanggan gua beli Sawerannya buat gua. Matiin empol lu buat gue bego. Ngomong sialan. Ian. Bangun. Tabok, tabok aja enggak apa-apa, kencengin tabok. Bang, tabok. Bentar. Gue yang ngalangin. Gimana Bang? Jagoan-jagoan abang. Gimana, Bang? Pet, kasih udah masuk. Masih ada tukang delman. Oh, tukang delman. Iya, Maju. tukang delman. Enak aja lu Bang mau masuk. Jadi abang jago. Abang jadi jago, ayo mundur Bang. Kalau abang jadi ganteng, ayo maju Bang. Buset yang begini ganteng. Iya. Kalau mau main mandi. Mandi, Pet. Gulali gula Jawa mie tek tek ayam penyet. Gua geli mau ketawa ngeliat muka lu kayak ketek monyet. Lawan. Bang lu denger ini. Ya. Ini pengantin dari kecil Bang, gua rawatin. Oh gitu. Udah gede kan direbut, enak aja. Emang lu siapanya? Tanya orang kampung sini, siapa yang gak kenal gua? Lah siapa? Bang. Anak kecil aja gak kenal bego. Bang, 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 di Palu. Jangan lupa. Bilangin juragan lu ya, yang gampang buat mantan gua. Waduh, Bang Bagas. Main mantan nih Bang Bagas. Mantan pembantu. Mantannya kepak banget. Bang, hujan dari pagi sampai malam. Lu pengantin nangis aja. Lihat gua tampaknya kayak bintang film, Bang. Sampai film apaan lu? Bintang film apaan lu? Tatapan anak haram. Enggak, bukan. Siksaan alam kubur. Lu pantas. Jangan main banyak. Aja. Cet, cet, cet. Enak juga. Rabies keluar. Rabies. Cium. Gol. Dia jatuh di sawer. Dia jatuh di sawer. Nih, lu pegang buat lu laundry terbalik. Kata Bapak Haji kalau nggak kena ditabok, blokin. Ototnya lagi kemana? Bapak Haji pesen gitu. Woi, di kurang nih. Lah, apa gimana bang? Rasa-rasanya jagoan abang udah pada rontok semua Bang, nih. ntar dulu bang. Nyelawat pakai baju hitam pulang nggak mampir Pondok Ranji. Gua nggak pengen ngeliat Bang Bagas bisa berantem, tapi gua pengen denger Bang Bagas bisa ngaji. Oh jadi abang pengen denger Bang Bagas bisa ngaji. Iya. Yang tadi dunianya sekarang soal akhiratnya bang. Benar, Bang. Jangan takut, jangan bimbang nih anak seleduk yang namanya sepatu dua kata ngaji bang. Oh jangan ditanya. Oh, dia bisa. Nih Bang Bagas seminggu dalam masjid. Dia ngaji. Kekunci. Tonjok lu. Weh, masih nggak ada lagi lawan lu nih. Dia mau lawan Bodi lagi. Ayo. Apa tadi bilang ngaji? Iya. Oh jadi kudu lantunin sike. Lah kudu. Bang paling enak gue bikin apa lagi kalau dicobain. Terus? Bang jangan kata cuma lagu sike. Ngaji semalaman suntuk Bang Bagas jadiin. Coba. Ayo Ustadz Jomblo bawain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. ولقد تصفى صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق بما تليق عن كتابته بطل الأوراق. يا رسول الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأولهم من مكرم الأهلك سبقا وأوساهم بالمؤمنين علما ورقا. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا والنبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.